Hello? Hello? Ng'ai bono kwagenda ogaka omogiti, esweta yane ng'ai kwairete? Gocha boira nka, kwabogoria ebinto tori koirana. Naki otagete bono tomenye? Inche omanyete obosani bwane naye nkoera bore. Hello? Abwo tari bono ase egesagane eke nkemanyete. Hello? Ebisiba, kwararire naye ekero omonto agocha. Yaya omosike narongechiri by the way. Igo Akombutorera esimi karantebie ah gatuoni. Ng'aki gaki Eba ng'o bono? Ndi fine. Ah kwarasirire tata engaki. Ah, aina Tebia amatuko ng'o bono aria ng'ai ande. gwatiga ombabe nyanchama. Ah, ya ombabe omaete bono omonto kero ore kijana totakeiri Omwanchi gocha abinte iga. kobera ama kai. Tindatwara mwanchi. Yaya pi, tonya gokwana igo. Nyanchama nere bweka ekenyoro eke ng'a otamaeti amang'ana na Nyanchama. Ebise omanyete yaani nkoigwa ekero bankwaneire buna igo, yaani omanyete ngocha nere ore omosigari sana. Yea nomosigari, yaani asikari. Omanyete ni Kancho. yaani yaani ande onsi ase ogotara, omonto nabo aroche gocha andegete lakini agotebia ng'a nabo ndoche nachire iga, noroche buna ore omwana egesuguti. Egesuguti? Eh, bono yaani Oyo nyancha mogocha kwarete amang'ana aya. Egesuguti kiago. Ori Nyasaye mogotigana. Gaki aye baba ogocha kwangokia incharo Enyasore ono kwang'ea konywa na nakogokia inchera ki. Naki bono ndanywe enyasore gaki mpaka mbere ang'e nase ore. Naki ogontebia igo naende ng'o ong'anche. Omanyete aye na nyancha mani hivi. Nyancha ama erindi rikonye Shilingi korwa kwaya magega. pili bakoroka bono gaki No, ebire no. nonye. Omanyete style eyio orabe na omonto, yaani ogopimete. Ogopimete naki? Naki orabe na omonto, Nki kero kiokora? igo, kero ogochia komoboria omanyete ng'a ekero more na omonto iga, ntakeire mwaba yaani mobwate chipoint chiaino. Style teiyo yaani omonto ogochia komotebia ng'aki rende baba, tokorwa eform, ng'a inche yaya, inche buna okondocha iga, lasima enyangi. Enyangi mbora mbuya bono, oria ere gaki motigane. Enyangi agosaba. Igo ndakobori, igo ndakobori. Aye nogani gokora enyangi. Ee, bono onyore omwanchi Enyangi, omwanchete igo ngoteba, iga. igo Gose tari mwanchete ngoteba. onyancha amo, omanyete mwanya gotigana. Erinde. Onyore omonto ore serious, Tiga amang'ana tiri ya gokora enyangi. esukuru, tiga amang'ana ya esukuru. Esukuru, esukuru, ah karantebe. Ande rionsi gwacha karang'a karantebie kende. Ee gaki ebaba inche aro na nacha iga, nacha gaki ngotebi. Totaboki gaki egento otagete gokwana, tebia ng'a. Yaani gaki. Eki nyanchama agokorera ekiya gose kwamokoreire ekiya. Yaya. Tonto imwetanire. Omanyete yaani. Omanyete nyanchama ore omosani one Oragere sana. yaani Naende ng'ende ng'anchete ekero more amo by the way, yaani mokoba smart. Ah mokoraima, iga. Ah, waa. Ebichara iga, oche ebichara ibere. Eh. Iga. Eh, ebichara omaete nchanda na pete. Eh, chanda na eke rende kwanza mbegete. Igo bono intwe ntori bichara, oroche buna toikaransete iga. Nki kiaba? Ndagete yaani kero origerereti iga, na inche ondigererie. Omanyete inabenge ebicha, kioroche gaki baba ngo yaani gaki aye ogocha gwankora ekenyoro pi. Omanyete korwa konye. Igo ndarabe. Aba! Egwasareka, naigwe nobwate omo- omosu mosu mosubati naki bono mwatakorwa. Oinore. Moka omosigari, koba omosigari akarare bono, Mosigari. nabo Yaya, okoborigia omanyete ao- omogondo koroche nkogesa ore korwa. Tari igo tari igo gaki. Yaya, Mogocha mogocha togongana mwang'ira ekero bobe igo, kia. mogocha mwang'ira bobe igo. Mosigari omanyete abwate egesima gete mwaye gari, bare korema echoo, nabo kere ekegare iga. Lakini bono, kegasoka. Bono naki egesima. Bono mokaye noroche gaki mosubati nere gochia kong'usa Yaani oroche amache buna are korwa egesima eke. omototo. Omwana bakoroka naki potable. Naki No- bakomoroka? nonkwete abereria are aro, nare Naende oroche ebesa nero. Moko- Buna otakari. Yaya baba, gaki mogocha mwang'ire gotiga nagotebia omwana, inche yaani kero, Tegereire. kero nacha iga iga, inche yaani nimanyete ng'a ntokong'iyeria pi. Omanyete. Naende rionsi inde nanye gokoiyeria. Korwa style ki bono? Ah tingokoiyeria karantebie amo ng'aki more Bono. nere bono ori nere. Eh? Ase okoba omosigari are ng'o na egento gegotomwa aragera ng'ora ng'ora. Inche ekero nachire Chini ya namu- ekero waba. nachire namucheire amache korwa egesima, naende tari ng'a Mache ng'ende kero kiuminetie rituko. karatiga. Tari kero Kwabucha rituko naende nkoenda. gwesibia. Yaya. Ah, nonye esimi yane yangure. Ebaba gaki tiga ngotebie, noche buna nakoeresa igo, inche torochi nachire iga aria egesima nokeroche na ekegare nang'usa amache, nabeka naende ita inche omanyete tokoigwana nere, onye tari gosokia motungi isiko obe ase nkonyaumora, aye tindi kobucha. Tari gosokia motungi naki bono? Naki bono omonto orabuche amache omoirere nyomba. Yaah aye, ekere naki bakoroka ekero opportunity yachire egokomenta gesieri, tari okomenta ekeburi, igo okoigora. Aye kwanza buna omosigari are ng'umbu lakini na omosariku ore aye, gaki timanyeti gose nyancha mana amanyete amang'ana aya. Gaki baba tokonya kongora chipointi, inche tinsaregeti. Bono oroche gwantebirie nkoenda ore kwamobuchera amache, mara oo nkwaroche kare na omoka omosigari, nyanchama ng'a oyo moino iga iga bono. Bono riria igo omonto bateba ng'a abana ekero tore abake tokonye abanto abanene. Kwane naki amang'ana aywo ogocha kwanya igo? Omonto abanene nere amang'ana ayio taiyo. Igoo! Yaya aya amang'ana ayio ninkoigwete, bono. Togotabokia ebinto otaramanya. Togotabokia ebinto Karangeresa ng'aki otaramanya. nyanchama agenderete. Inche omanyete amang'ana a Nyanchama naro okonyora ande interested sana ase eng'encho, omwana oria by the way na omwana omuya. Naende ndoche motiga ntonyara moiseke buna oyio. Bisiba. Esitayiri gwachire onya gontebia ng'a mbeke chibicha, amang'ana ayio ninyapimete. Inche mang'ana ane teri ng'a nabwate ase obobe, ring'ana nataka gotebia, gati iga iga, inche yaani ntagete omonto oria tokoba nere ginkogera. Bono ng'orende ogotagete inki Nyanchama akore Gose egento nkere gaki. otarantebia. Yaya, Nyanchama inche twabeire nere egeka, lakini bono kero akwanete eng'ana eywo enyangi, omanyete eng'ana nere nonye naye oratore gaki. Agotebi timokora enyangi. Nachete komotebia gaki, ebaba twabeire naye amatuko, omanyete notakeire nachi koachaka naende ewikendi iga, kwaramberesie, gose kwang'a. Kwarorire? Eh, aye na- nabo ere Kwarorire? kawaida. Ere bono namoeresire nakorire amagochaka ng'a hee, buna ebiri mama agonkani, inche onye ntori gokora nyangi, mang'ana aiting'io. Igo. Chimori baba. Lakini okoira. Yaya! Tata gaki. Abwo gose gose eki naki ngogotebia inche gaki, inche ntagete mbere ase yaani nde iga na oboremu yaani. Korwa mwagachakanete mpaka bono iga. Ah, omanyete na inche nachi yaani inche kobetereria ng'a eh, bono ngoika are, ngoika are bono oyo chipoint naisire goika Abwo ime. omanyete naye naye twakoa ngotubwanche tari. Nere buya, ah, wa- Kasoro oria te okoira yaye, eke bono ngote. nachire eduka nagorire eyanga, nimbeke nkonya gotabataba ng'a gaki ase nariete bobe, omanyete rende esure bet na eyanga eye na eye eduka, bono ementality yaito totware ng'a eyanga ya eduka ekoba engiya mitumba nonya na akambeba kaumete igaa gochagochagete ase, Eh. bono eduka ere ng'a, bono nyanchama nabo igo, oria niga, okoira nyomba na esure. Igo igo ndarakoborie, buna gwakwanire nyanchama igo gwakorire, saii toise koreta ekerore tokebeke iga iga iga, oerigererie ime. Notebe ng'a aye nore inse ase nyanchama, tiga tokwanere obomaene. Ase naki omanyete igo. Yaani omanyete ndaye torigereria ng'a kera omonto buna akomesa, omanyete ekero ore gosiya ekerore, style nere eria okororekana, kwarorire? Aye na nyanchama tobobeke ekerore ime, beka chipercent bono. Yaya bono inche omanyete nyanchama na omoiseke, inche tari nyanchama ndang'ee komobwekana, inche toroche na omoiseke, bono omomura orantebie amang'ana aya, bono aye. Okora nyanchama oyo tokamotageti Inche naende. twasinyania nere gaki buna nagotebi, sai noche buna Ang'o rero mwase na nyanchama mokomosigari. Aba bakanya kosegesa, kanya gotongia omorero. Nagotebi iga, noche iga korwa konyiri buna kware Aki kondora. omoisiku nki bono atarachera nere Ebaba igo nganyete. epoint nimbwate. Naya Chinsa chiere gaki bana omonto omoganyete nsa, ngwete nkore sa ngochia. Karantenge epoint eyio. Gaki naye natagete inche neri ng'a. Ebaberi egachia ekambekera, yaani timanyeti gose ninki ndagotebie. Naende inche gwatagete. Eh, bono, Gonchokera korwa nyanchama. igo ngotebie- Omanyete abamura more igo abakora. ngotebie- Igo ndagotebie, nakoire igo oroche bono na aah, oyo bono ah, naende ateme ang'ao. Ekero omanyete kwabekire eng'ao ngochire yagota bono okogora eng'ao. Eri nere okoranyeng'arera gosigi kabere tokaga parara buna egunia ya esimiti naende kogenda kogora eng'ao. Gaki Bono naki tokong'aina, omonto yaani ong'aini orakore nyamaete. omonto nokore igo lakini. Eh, Inche baiyo tindochi bagokora tari igo mbare ng'a orakore bagocha igo. bakora igo. Nyanchama, nyanchama yaani inche omanyete Gaki nigo omoisiko nyorete yaani nkai agende. yaani rinde iga, inchi gotaka tatebe gose ng'a bono tiga mbere nyomba minto tindi gochia ande, nanyora tata ande gochia igoro riria nyanchama, ake iga oyo noche yaani timanyeti naki nare gokora namanya, riria akorwa roche, nenyora gochia maate baba. Okomobwati bosa gose nagankora gakonya goaka ng'a Inche yaani, gakora iga. timanyeti ng'ai nkorengereria. Ng'ai okoreng'ana naki mbora nobwanchani? Yaya obwo obwanchani bore ng'aki omonto otageti sabu. Inche bono rinde Gaki iga ogatwani naye ah gonchora amang'ana bono engaki yonsi bwabene sai ogonchoka ng'a nere igo bono igo nkiumintie Nkaerete esitari nere erantubete amaiso, sai bono Igo omineti are omorogi gose ntaete naki? go focus Omorogi? egento ekia buna nagotebia igo, tochi gonsambera ebicha. Yaya tingosamba aye naye Lakini, inche naye lakini naye omorogi bare ninche, mwabo. lakini inche esitari nare komorigereria. Omwana oria, aro naki agoteba enyangi, yaani oroche, noche chinsa igo, noche chinsa chia amarogoba iga saa kumi na mbili, agontebia ng'a sai sai tocha, minto onde taiyo. Eh bono gaki oragenda saa kumi na mbili bwaisire koira mama omwabo ngocha aye bono otaete ko. Chinsa kera omonto agocha, ere nari agotebia onde taiyo. Nteiyo bono. Ng'ai agochia ogenda igo bono Nteiyo, omineti. eh nteiyo aye nonye naye iga abwo. Inche bono nkarigereria gaki ebaba, inche ndoche toisa koba naye yaani, mwabeire. Ah kwang'ainire. Omanyete sitani nere riria abanto baranyare gotebia ng'a, Okwo korokwo na okong'aina. sitani nere abanto baranyare gotebia ng'a bono noriigwe otakeire obe people. Eh, aye bono Bono, obwate echance, inche noche bono nyancha nabo omanyete agoteba. omanyete bono inwe emeeri yaino yachire are, torochi nkare mwamanyanire. Rende ndaragotebie gaki Abanchani ng'ina babwate monto. amang'ana otakorera ng'ora genda magoro maeng'e, Mm. oyo mwaraberire nere, Mm. obo nere mokwenda, gochia kwanza buna mosubati omino arari bweka otakoira nyanchama. Morosie efamiri, omochie oichore oboremo boria obwate aria obonene ndoche ng'a kera kende naende tobwati bongo. Bono Tari igo, omoiseke tari igo. obwate omokia, narora moise onde igaa, are korabia, akarabia agakora, akaburugera ching'eni, akagenda agatwera ng'a amasakara, oyo na omosubati. Chimanyete gasi buna echi tingochi nanyora. Inche tari Bono gasi abanto buna inche ngogotakera, inche tari ntogogokonya. gasi Yaya, abanto ngogotakera, buna naki inche egento tingogokonya takeire. pi, yaani Omanyete aye togosari. nomonto nachagete gotaka kare kwarorire? Yaya, Igo bono igo mbae rende saa eye. nagotebi, oboete abanto, mama omino onye gotonyuoma. Ntwara pipe, kaba pipe mapema, Naki eke bono ntaete obogima obo yaani. nobweng'e tokomanya mambia buna bogokia. Noche riria- Aye ira nyanchama, arabere na mosubati omino aria, oria tatobwekaini intwe twacha goteba chislay queen inche gaki egasi eye tingochi konyara orabase gochi kong'ira naende inche koreta Ebaba obokong'u igoro, ntebi ebaba buna nere kwaretete aa. Aye bono ase obweng'e. Nabo kwamoa gokwana iga yaani, omanyete nonye na Ah, omonto yama orenge tiga ndakere omosike nonye na esimi omonto nigo nonye ase na omonto agenda. Naki rero ore iga aye bweka kwa. Yaya gaki mang'ana ago gaki yaya aye bono ogatwani moche moche chwe story. Mama omino ng'a noare. Naende mama ogatagete. Yaya ningokoboria omanyete omonto ekero akwanire egento. Yaya tata ah. Kwaramotegerera Mama, korwa igoro ase agocha. mama nki kware komoa? Mama omanyete mama bono tari miaka yaito nki oraganie mama okomoa? Yaya tari igo rende tinabwate ing'ana ibe. Omanyete amang'ana ao inche konyapima. Chibesa chibesa Chi- natebiwa chia ekeombe Chia ekeombe? nkaenda moirane gochia mwa Daniel. Eh, kagocha nimotebia aunty tantigereti inche besa ekero asoka agasoka rioka. Kagocha aye bono nabo okomotebia Naende mato aria chibando narenge. Kagocha aye, omotebie aye chaka obomina amonyoki. Sawa na. Sawa sawa. Eh sawa. Baba gakire na amang'ana naro nyanyarorekane. Eh nkonya koba alo. Eh. Ng'ai gwaikire bono aye, nakoganyire egeka iga. Sawa nachire bono gocha.